Qu'est-ce que le marché recherche, en fait ? Kan nou get bien, ki nou pe rode? Nou pe rod bann resours. Alor, le mo a la mod, se talent. Rod talent. Par exemple, un RH, il préfère recruter un jeune qui a pas mal de interpersonal skills. Donc, je pense que c'est super important, en fait, pour des jeunes, de pas juste être un PSI, de pas juste être un BA, parce que ça vaut pas grand-chose au final dans un recrutement. Et je pense que c'est ce qui cause aussi le fait qu'il y a beaucoup de diplômés qui sont sans emploi aujourd'hui. Zot bachelor, zot master pa pou donn zot enn job. Parski si zot sorti dan liniversite, mo expecte ou pou konn BA kreol, BA franse, mo expecte ou pou konn tou sa bann pwin akademik. Me ki ou pe amene pou mwa, si mo pe anplwaye? Depi boukou bann stereotip ki ena a Moris, ki fer nou pena enn bann zenn ki al dan kote lagrikiltir, dan kote travay maniel. Ki fer? Parski nou ena mari boukou zenn ki zordi, si mo anvi, mari kontan roul enn zoli masinn, pe rant dan enn konpagni, pe travay enn servis, kontan roul enn, me seki zot pa realize, pli fasil ki sa, nou ena bann incentive a Moris, ki ed ou pran 4x4, ki ed ou pran later, ki donn ou larzan pou pran enn ferm idroponik, pou grandi, fer tou pou kas ki sa dimoun ki pe roul enn zoli masinn pe rant dan prodiksion. Parski nou trouve de pli an pli ki bann zenn rod enn travay de lindi a vandredi, 9er a 4er. Enn zenn, si premie zafer li demande, li dir, "Eski mo travay samdi? Eski mo bizin vinn gete, e mo bizin vinn ekout Eric Ling dan enn konferans samdi matin?" On est au service de l'étranger et on oublie le Mauricien. Et comme on a vu, c'est des problèmes qui viennent à la source dans notre éducation. Je ne sais pas si c'est une proposition en tant que telle, mais ce que moi je constate, c'est qu'on a dévalorisé le fait d'être mauricien. Ki Moris pou ete? Who will be Mauritian? Zordi nou pe koz, nou pou vann paspor, nou pran lapolemik. Me lakestion e la. Si nou pe dir nou pa pou ena ase dimoun pou prodwir, nou anvi vinn enn high income economy. Sa kapav kontigne ranforsi dan MITD, bizin kapav kontigne form bann dimoun. Parski zordi enn mason, enn plonbie, li bizin kapav gagn enn sertifika, enn tipe kouma fer li an Angleter, enn dimoun vini enn exper dan enn domenn, pou ki, kouma dir, enn dimoun ena kom nou valoriz sa dimoun la, e osi li peye a zis pri pou ki dimoun la li pa dekouraze, li pa... Kler ki nou pa kapav, an fet, pans konpetans de demin si nou pa form nou azordi. La formasion, me koleg plito inn koz sa, se enn etap inkontournab. Se enn kondision finalman sine qua non. Nou bien badine avek sa zistwar career guidance, career teachers, et cetera. C'est une farce. Ça n'existe pas. Ça existe sur papier. Kan poz kestion minis dan parlman, li dir, "Oui, ça existe." Kan ou al dan lekol, li dir, c'est aussi simple que ça. Et quand on parle de jeunesse, on peut pas seulement parler de manque d'emploi dans la jeunesse ou d'une jeunesse paresseuse ou d'une jeunesse spoon-fed. Parce que c'est une jeunesse qui a été quand même accablée, d'après moi, par un système qui a tué sa créativité ou qui l'empêche de se sortir créatif. Nou pa le koumans par anba, nou pa le koumans avek enn saler ki pou permet nou pli tar gagn promosion e ogmante. Nou ena enn problem kiltirel par lefet ki par nou atitid o travay, e sa li tre inportan. Me selman, fode pa ki nou met tou sa sur lekol. Se pa enn problem de diplom, sa. Ok? Se enn problem datitid. E mo panse, taler, nou ti pe koz ledikasion parantal, e sa, se vre. L'éducation parentale, les parents aussi ont un rôle à jouer. Aujourd'hui, on est dans une méthodologie d'enseignement inversée. C'est-à-dire que ce n'est plus le prof qui parle et tout le monde écoute. En fait, c'est l'inverse qu'il faut faire. Parce qu'aujourd'hui, nou dan enn mond kot nou bizin met an avan lindividi, les compétences individuelles. Parce que autrement, nou pou form bann robo. Kifer nou bizin res Moris? Kifer nou bizin res Moris zordi? Nou ena enn bon ledikasion, nou ena potansiel, kan nou al deor, nou pe gagn bann top job. Mo pran paspor la, mo kone kan mo ale, mo prezant mo CV, mo prezant mo kalifikasion, zot pa demann mwa trwa kisannla. E tel dimoun dan tel parti politik, pa ena bann kestion. It's not about who you know, it's about who you are, how good you are. Ledikasion n'ouvre pas les portes, l'éducation ouvre l'esprit. Oui. C'est l'ouverture d'esprit qui ouvre les portes. Effectivement. Nou ena enn sistem ledikasion, me nou ena enn sistem ledikasion ki standardiz tou dimoun. Nou ena enn group 20 dimoun la, 45, 50 dimoun la, nou ena 55 individiel. Nou pa parey. Ena enn famous quote ki dir zot, "If you judge the fish by its ability to climb a tree, the poor fish will think all its life that it is stupid."